Martangian meta. Dame debata nasumurung sian salu naroha. Ima mangaramoti hati-hati dot pikiramu nabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Tabe jala horas manita salu nak kamangdo inang selamat hari Minggu info kapit. Tatangihon ma hatani debata janita Minggu tanggal 10 Februari 2024. Tersurat di buku Pesalmen bindu 25 ayat sada sahat 10. Ede sian si David. Hodo ale Jahoba dihalunguton rohaku. Ale debatakku marhapo satu hodo ahu. Unang tungpaila ahu. Asa unang marsurak-surak akka musukku mida ahu. Dan taheh tagamon tarurak sude akka nama kaposiho. Sai maila do sogut akka pangose suada alana. Ali Jahoba sai pabotohon matuau akka dalanmu jala ajar hotuau akka bogasmu. Sai tugu-tugu maau tubagasan hasitongammu jala ajar yau. Ayu hodo debata ni hatuauku. Hodo nahu haposi ganupari. Sa ingot maali Jahoba akadengani basam dohot asini roham. Ay siyan narobi do akay. Say unang paingot-ingot akadosa ni haposo oku dohot pangalaw siyokku. Sa ingot mau ali Jahoba hobartu asini roham ala dengani basam. Perdenggan basa jalan abonar do Jahoba. Alani i dipodao do dalan natigori tuaka pardosa. Di parnonoho do tuaka nadangol. Jala diajarron dalanna tuaka natarjepol. Asini roha do tasitongan do sudi dalani Jahoba di aka na mangaradoti padanna dohot aka panindangyonna. Huria nahina holongan. Hupuka jamitawan. Marhite sarito namaripola. Isadahuta adong masahalak padapol natuna netra nasomarnida manang namapitum. Alay nang pesauni ibana dakya ibana holsoat. Semangat ibana madalani nguluna. Jalan luar biasa na radedo ibana dijo tujabu-jabu laho mardapol sopola ikon diantar jemput nang pemapitung ibana alai diboto ibana do dalan anggo di sekitar hutai ala dunga ganu pari ibana mardalan disi dos do di ibana mardalan arian manang borngin tongdo dang di ida ibana dalani alai diboto ibana do membedakan arian do borngin. Hasomalan ibana molo mardalan arian sai marmil-mil do ibana dia bersiul asa di boto jolma natongon ibana lewat alai molo tiki mardalan borngin dangbe marmil-mil ibana alai ditiok do palito nagalak nang penian sopola marguna palitoi patudu dalat tu ibana ay mapitung do ibana alai saya songonido di bain ibana hasomalanna. Disadatiki mula borindo ibana sian ulaun nama dapol. Alani dipagala ma palito naon ditio ma mula ma ibana mardalan. Duk 10 minut mardalan adong majolma nama dogo ibana menabrak dia. Gabi madagu do ibana. Nyinna ibana ma naso didahodo dalammu hohom do jolma nama dogui laos soni ala memang jolma nama dogui do nasala aidang di ide dana dalan ala niaha ai lalak di bana mardalan buhut di bana marhempon so di bereng dalan dungi di dadap nama pitungi ma palitonai jala di tiuk mamuse jong mebana las itorus sama mardalan
Alai dung 5 minut imana mardalan adong muse majol mak nama dogo ibana laus tinggang muse ibana. Salinari mur do nama pitungon didok do tu nama dogoi. Ai jol nama pitung doho dang didaho wau dang didaho galak palitokku. Alai nahalak nama dogoi ma mengalus ibana. Hodo nama pitung naso diboto hodo dungamit tok palitomi ninna sotarida manangaha hohong do nama pitungi dung didok naung mitop palitonai natiniup nai gabi minta maaf do ibana tu halak nama dogo ibana maaf mada toho do au mapitung bereng mani dakku boto naung mitop do HP palitoki nakit tinggang do au tong didogo halak disidora parmito ni palitoki tarsonggok do halak nama dogui dung diboto na butul-butul lo HP jol mana pitung gabi nyinai bana mangalusi aku amang sabutulna audo na minta maaf dah kuwoto na somarni dah amang nyinna nong mitto do palitomi dia ma asau pagalaku maritugu asa manang ise halak mamulus di ida nasidaho unang gabi adong be maddogoho hurian na inaolongan matsari ko do tutu palito nagalak haru nama pitung perlu manio palito nagalak asa di dahalak ibana unang hona dogo ibana lamman yan hita akan porsea matsari ko do palito laho mandalani portibi na holomon hurian itu hatta istilah palito nagalak disarito na maripolaon holang gobaran do ihubay nak kamang do inang lao manggobaron haporsiaon do pos ni roha tutuhani lao patyurhon dalan si dalanata asa unang gabi hita madogo manang hita di dogo-dogo halak isi do napagalakon palitoi molo tinggak kita molo mitok palitoi holan debatado atau ngahado naman bay mitok palitoi hado saon ganggu ni roha gijang ni roha manang nama nimbil manang ketidaksetiaan di dalam ni debata alani perlu do hita pajonoko diri tutuhani asa tokong galak palito si paturu dalan ni ngolutta na marhasitongan debatado na paturu dohot paboto dalan si dalanata asa unang tartuk-tuk kita unang tukap jala unang tasuladit dos doi asa unang hona jorgong di siboli sita unang tarurak kita binahin ni musuh jala unang maila hita di si alai di dalam nama cegajang nangpe ladit nangpe ibana rais nangpe hulum alai boy du tasahat tunati nuzu di ujung ni pardalatai alhadong palito si patudu dalan kamang do inang ido na pinasaha ni parpesalmen di turpu jamitaon di pasat ibana tangyang na tu debata mangido palito manang si patudu do si patiu dalan ido ibana di bagasat tangyang na di ayat opati ale Jehovah sai paboto matwau akka dalanmu jala ajar rotuau akka bogasmu ai hodo dihalumuton rohakku jala marhaposat hodo au ayat sada 1 ayat 3 jala tangyang ni namangido palitoi namangido dalani ayat 4 buasa martangyang parpesalmenon mangido soni ay tu doson halak nama pitung do pakilalaan na ala ni hado saun ni suang soni do nang bangsoi tu doson nama pitung do nasida nasamarnida dan Jakoba ala niaha ala di payutiu nasida do dalan lomoni rohana gabelam do siad debata dunga marulak lo ni nasida manondok patik aturan dot uhum ni debata ido mambaid saya maus nasida tinggang jala ujungna tartaban dihabuangan gabedao siandaran ni debata
Alani do takas do pangilehon ni si partangi yang tu debata asa dengan bahasa dohot asini rohanai di bahet debata laho manesa dosana. Saya unang paingot-ingot akka dosa haposookku do pangalaw siyokku ayat pitu. Ay di boto parpesal menodo jolma pardosa ibana nasotama be idaw ni debata nasotama be ibana sabutulna mangido asini rohani debata ikut tabunyo ni debata ma buhina sian ibana jalan naswadong do si pangasahoronna na ikon dihapogani debata mengalusi tang yang nai mengalusi jojo nai kalai sian rohana manol soli sian seret ni rohana mangido asa di podahon debata dia do dalan natigor si dalananna si dalaran ni akan amar dosai asa mula muse tu debata suang sonido asa di parnonohon debata uhumna tu akan adangol jala diajaron dalanna tu akka natar jepol ayat 21 ayat sia tamang do inang mulut taida nakin diajar ho parpesal menondo asa mulut tapangido hasisahani dosa sia debata ikorradido hita dipodai debata merdalan di dalan natigori ikonido dalan sidalalata molo barani hita mangido asini rohani debata ikosatia do hita mardalan di dalan napinararene odo si partangi yang nasito dang lalak ibana paidaida si talon nai alani harus tahun nai alai diukar do dirina marpakirimon mangido asini rohani debata alani dia tidak kuni mana do asini roha do hasitongan do sudi dalani jaguba diaka na mangaraduti padanna dot akka panindangyonna ayat 10 atau huria na jojo di debata turpu jaimita mingguon paposor rohatta na tangi hono ni debata do suaratta na jojo tibana molo minggon minggu info kapit johon na maau jadi alusaku ma ibana ditangihon jojo tai molo di bagasan bulus ni roha hita di bagasan seret ni roha parsitutuon hita laho martangi yang tu debata tangi yang mangido asni roha mangido hasisani dosa do mangido asa di podaho debata dalan natigori asa di patuduon debata dia do sidalanata jala di leho tuita palito nagalak palito ima na patuduhon pabotohon do patiurhon dala sidalata asa satita tuharajao ni debata dia lusi di batado tangi yang nak kana porsia songon nani do nai tajaha pesalmen 32 ayat 2 huparroai jala hupudai peho taringot tu dala sidalaranmu huiring-iring peho do pamere ni mataku selapatan nak kamang do inan tuk sehear sabutulna ita dikko debata ita di pardalarata alai di parrohai do jala dipodai do pe hita disi jala diiring-iring do pe jala ditatap dakya ita dikko debata hita do damanimbil atong odo jaminan padonganion do pangaramotil debata di guluta alai naing mahita takas berkomitmen molo dunga ditangion debata jujuta molo dunga dia lusi debata akatangyakta berkomitmen mahita gabe si pangoloi orang yang taat jala si pangihut orang yang setia mangyuton dalan naung pinatuduhon ni Tuhani asa sahat tujuan ima inganan hasonangan saleleng-lelengna amin horas madihita saluhutna shalom.